Horasma dihita saluhutna Parsiajaran Sikola Sabat Tunama Godang Triwula 2 2010 sia Ari-ari parumah tanggaon Nadi suratoni si Claudio dohot Pamela Consuegra Sahamahita tu parsiajaran na pawaluhon Ima di hari Jumat 24 Mei 2010 sia Najinahahoni Padita Amron Situmorang Horasma dihita saluhutna Pabagason Ikon para deomu dotiki laho martaringot dohot martangiang rapon aka anakmu namemet dope jala patut namaho padaohon saluhut namanggugai persauramu dohot debata nang dohot aka anakomi boy dohonomu tu aka tamumi ia debata nunga mangaleon sada ulaun diau laho ulaunoku jala diau dang adong tiki laho marhatarari jala hope ikodo hilalahomu na adong diho ulaun na ikon ulaunomu ditikion nang nalaho ulaunomu tu ari na manotong na naingro marutang budi doho di ulaun dilomu na parjului ima mangaradoti aka anakomi. Ellen G. White, Seri Membina Keluarga, jilid sada halaman 254 sahat 255. Hamu akan atoras ikodo mulayonomu muna mangajarhon disiplin manang aturan tu aka anakomu uju nasida diabingamu dope ajarhon nasida asa manehan sakap nirohan ni nasida tuho ikodo ulahonomu on di bagasan tugu niroha jala tegas ikodo adong amudi nasikop di akanatoras laho mangadopi aka sakap pangiduanna mardongan hiras niroha sian aka dadanaki jala marhite halambokan alai totop tugu mamelhon agiot ni dadanaki sahat tu naso makiriman ho agia AHP di ibana asing sian nama neahon hirim nirohana tu natorasna akan natorasi ikodo mangulahon on sian mulana roha muruk naso habatan dadanaki magodang di jugul nirohana nang lamgadana manghiuton tu hina godang ni pamatangna jala dipatugu marhite hagogoon ni nasida. Buku Ellen G. White Testimonies for the Church volume sada halaman 210 lalu. Aka suku-sukun sihatan na parjolo ahado lapatanne gabe anak ni debata songon dia mahita mengatusi taringot tu gombarano jala akka ulaun hasonangan na diama na boy buatotta sian haadongoni na paduahon sahalak ama gira dukkon sorang anakna madok nunga huguruon dua hasitongan taringot tu hade batauni di piga-piga tahun na parjolo dukkon sorang aka anakku na parjolo ima haadongon ni hagiot bebas na paduahon haadongon bakko ni jolma naung mardosa songo dia ma aka anakommu mangguruhon aka haadongonon na patuluhon tiki sadiari ma tiki na topat laho mangurupi paujakon hagiot ni dadanaki songo dia ma napatukna mangulahuni songo dia mahita paujakon hagiot ni akka dadanaki manghiuton sakap ni debata hape hita dang dope sikop uduk tu hagiot ni debata paupaton suku-suku musetu akan naholan natoras tunggal aka ulau dia ma naboy ulahonon ni gereja mi laho mangurupi natoras tunggal naholan sahalak pagodang-godang anakona palimahon ahado dalan si bahenon laho mangguguhi hon akka natoras na akka anakonai manirpang sian haporsiaona Songonima Parsiajaran Sikola Sabat Sadarion Horas